reka ntangura ndakuramutsa wetanguranye natwe muri kino kiganiro. Big up sana close amasukura subscribe nga Imana igwezagire uno munsi no munsi udasanzwe. No munsi kwanza twomanza gushima Imana yo yashoboye kutwongeza ikawuduhezagiza ihabwa icyubahiro. Ndi kumwe n'umuntu adasanzwe muri ko mubona ngaho imbere yawe, nibaza kuri telefone yawe cyangwa kuri televiziyo yawe uzamaze kumubona. Niwe tugira ngo tuganire, uraza kumva byinshi bimwerekeye. Reka tumuhikaze. Mu kumuhikaze rero ndagusaba nawe uri kumuramuraba umfashe tumuhikaze. My brother, umeze fresh? Ndashima. Urakomeye? Safi tu. Safi cyane brother. Ameze neza tu. Wiyumva bro? Kabisa. My brother, umuntu harya ryambera kubonye ngaha arifuza kumenya burya genda kuzi ariko kwibwira bariko raturaba muri no mwanya. Okay. Ku mazina nahawe n'abavyeyi nitwa Mugisha Kalmer. Ariko bivanye na pirika nyene murabizi nk'abana b'abahungu twadukwiye gukora cyane. Kumva rero z'akazi akazi nako kampaye izina. Kaca kanyita Sipi. Muri iryo Sipi rero tuterete yayo ni Kalmer Pictures. Kalmer Pictures. Kabisa. Kalmer Pictures. Wari hawe n'akazi? Iryo ni izina nahawe n'akazi. Ariko izina nahawe n'abavyeyi ni Mugisha Kalmer. Nk'umwana w'umuntu. Kabisa. Ndifuza ko tubwira ivyo gufotora canke kubona ko ukwiye nyene guhagararira abantu imbere ukababwira ati we hagarara ukunda gufotore neza byaje gute my brother? Bro. Yaje nka joking to. Joking to gukora ikintu byari no gukora ikintu uvuga ati reka ninezeza. Ndabikore kuko ndabikunda, ndabikore kuko ndavyumvamo. Ariko mu nyuma mugati ntishobora kubandanya nka joking. Wayi bitoba nk'akazi. Kandi bishimwe foro abantu babone ko ndi serie n'ibindimo. Bana vyande bya joking aha naho gumufyina no. Tirekanda bigira nk'akazi ndabigire nk'umwuga kugira bimbesheho. Urabikoze nk'umwuga. Ndifuza ko tubwira aho bitanguye cyane my brother. Bro, long time sana kwe. Ndiko ndaharura ndashaka kugwa 2016 uko. Kera cyane. Kera sana. Kabisa. Ndifuza ko tubwira kuvuga itanguye gushika no munsi ibikorwa ubibona gute? Bro, nkuko ndakubariye kuva 2016 gushika 2023 anako mwaka girangiye itandukaniro rirahari rinini cyane. Nk'umuntu azi kuraba neza, umuntu azi Sipi wa kera n'ubu itandukaniro rirahari. Bejo ubundi CEO wa Sipi brand. Tubyumva nawe yuko kabisa. Byamaze no gushika ku yindi etape. Félicitations. Merci beaucoup. Kabisa. Ibiraka birakunda kuboneka kwa Sipi. Icambere cyo no kubwira nuko ikintu tacandikiwe si cyawe. Gusa mu gihe ikintu ariwe wacandikiwe ari cyawe kiraza tunubwo giteba gute. Hazogira igihe kizoteba kikagushikira. Rero ibiza byose turabishima ko biba bije. Kabisa. Ibiza biragushikira. Ndifuza ko tubwira nire itandukaniro rya photography na videography. Okay. Tandikana ya photography na videography. Ndi photography. Okay. Sinzi ibintu binini kuri videography gusa ndavuga nka je nka photography. Photography ni umuntu akenegwa buri gihe mu gihe hari imanza zitandukanye canke event zari zose zitandukanye. Abakenewe bivanye n'umwanya w'ibintu bihari. Na videography niko huko gusa itandukaniro riba rihari nuko jewe mba ndi kuri photo nawe ari kuri image. Mbuze image ni kuvuga mbuze amasanamu. Ni kiki cyagufasha kugira ngo ushobore guhitamo photo video nawe uyishire ku ruhande? First umuntu akora ikintu yiyumvamo. Sinzi ko ivyo urabibona. Ujya ikintu atacu yiyumvamo naho giforcinga gute ntacu genda utoye. Gusa mu gihe uri kurakora cya kintu kiri muri wewe indani naho daforcinga musaza ibintu biraza. Rero je niyumvamwo photo cyane kuri ko video.
mpabona ibintu biko biraza CP ndifuza kutubwira kuva utanguye gushika uno munsi nibaza ko mu buzima usanga hari ibintu usanga bigorana ndifuza kutubwira rero byo byarakugoye nize ntambamye mukunda guhura mu wa photography ntambamye zirahari nyinshi ahubwo bimbaza ati mu gihe ubu uri mu rubanza nibihe bintu bihora bigushikira cyane nize ntambamye zigushikira mu gihe uri mu rubanza sawa cyishura aho ngiye ko nishura bro ni byinshi sana ashaka kuva muhera wihuta cyambere kuva wihuta ugasanga bibagiye memoire ushitse imbere yabagenza kuvuga gute ushobora kwibagira ibateri kandi urazi ko kwibagira ari ibintu bibaho bro urabirindu gwatanguye apana vese ari abantu mukuriye baba badakeneye byandi muza kuronderana biki nibiki aguhaho nyene cyose mu mwavuganye rero umuntu nkuyo mugihe mwavuganye akagwa cyawe cyose na baba bakeneye ibintu biri ku murongo taza kumudebonera mu nyuma ngo mwicire urubanza rero ivyo rero ni ibintu kenshi biba kandi si jenyene ni kuri buri photographer wese buri videographer wese birashika ibintu byo kwibagira n'ikira mu muntu aribagira rero biba bigoye urabona iyo habamaze kuba ingorane kanaka biba bisabwa ko kandi ni ngombwa ko habaho ikintu nk'inyishu kiza gutanga inyishu kuri cya kibazo kiba cyabaye mu gihe bishitse mukibagira memoire mukagira gute mucamo bigenza gute kandi muhamaze gushika sirtere of course nshobora kuja kuri teruri wenyene nk'umuntu photographe uzi ibintu bimwe cyangwa uzi ibintu ukora tegeza kugenda ubo witwaje na timu yawe ko kugera ahantu ngeze shobora kugenda mu rubanza jenyene umusa gatonya mfume njyana n'abantu babiri baba nzi ko banzunguruza rero mu gihe nzi ko ndi kumwe n'abo bantu biratuma byantu byo kwibagira ikintu bijya bivaho kuvuga yuko babantu ikintu babajeje ni kumbwira ati iki niki twagisize canke kirinkira hana rero mu gihe abantu turi kumwe urumva yantambamye kwibagira ikintu ntibigihari niko ibintu biba bigenda cyo mwikora ko atigenda ikoresha umwanya ndifuza ko tubwira urafise abantu bakunda kuguhagararira bakakubwira ni kano kantu urakwiye gukora ico bita amelioration kugira ngo ubandanye utera imbere first kwanza ikintu nk'ico umukiriya wawe nyene niba kwibwirira ubwiye ati iki nahana sinagikunza rero nk'umuntu uzi ibintu utanga ku bakiriya bawe uramenya ati umukiriya wanje akunda ibintu bimeze uko avaye ko mujyana gukora uramanza kwanza ukamwiga ati akunda ibintu bimeze uko ntezwa kumuha ibintu bimeze uko kananga kareho ngaha mu Rumonge mu Rumonge hari karite zibiri sinzi ko abantu babizi karite zibiri karite ya mbere nya abantu baba mvuga nk'abantu baba Kristo karite ya kabiri ni abantu baba mizima rero mvuze igituma ndabagabe gusa uvuga ngombye kuzana amacakubiri ahubwo ngombye kwerekana itandukaniro rihari y'abantu b'abakristo n'abamizima bivanye n'ibintu bakunda abamizima ni ba bantu bakunda bya bintu biri hayi sana kandi bisa neza gusuma mvuze ikintu gisa neza urumva ikintu gitukura kiba gifise quality ariko nabo baragomba kakanuka kayobe rero ni kuvuga yuko wawe na wa muntu mu mizima nyene kandi reka ndeke no kuvuga abamizima kuko manda vuga idini mvuga umuswazi ngira umuswazi cyumva abakeneye kubona yuko yahindutse tandukano rya mbere tandukano rya kabiri rihari kwaba abantu bandi basanzwe mvuga atari abantu babizi bakeneye bya bintu biri hayi ariko biri naca genda gitandukana rihari kabisa my brother ndifuza kutubwira wowe usanzwe uri mu photographe biramaze gushika ukaronka abaririmbyi mukorana tijewe ndifuza ko CP uzohora umfotora kugira ngo nzi postingira photo zifise quality of course bahari nakaye karore ko muririmbyi umwe canke babiri umaze kugiranira amasezerano ukabura umufotografe wiwe kenshi ndi partnership na William Dori dukorana nibaze ko ibintu byiwe byose bihagaze kuri jewe guhera kuri photo guhera kuri graphic designer everything ni jewe kabisa felicitation kwanza kuri ico merci beaucoup ibyo dasanzwe yakwimviye ko nongera ndabamenyesha yuko vuba ipirasohoka kandi harimo ibintu bikaze sana amavuye menshi kabisa ipuras fisemwe uruhara my brother uruhara navuga ko ndarupfa
uruhara navuga ko ndarufisemo gushika ubu ni kuvuga yuko uruhara rwanje runini kwanza. Uruhara rwanje si kuvuga yuko ngo natanze amahera, ni iciyumviro c'umuntu. N'uruhara rumwe rudasanzwe kuko iciyumviro nako kiba ari gitonya kirashobora guhindura ibintu byinshi. Rero kubw'ivyo hari ibyo nakoze kandi n'ubu ndacakora. Kabisa. Producer n'abarangiza ikiganiro uburyo ukenera CP yo muronka gute, yo muronka abicishije he? Okay, gushika kuri mwanya platform zanje zirahari. Uvuga yuko nkoresha CP brand. Zose #CP brand, Instagram ni CP brand 5, Facebook CP brand, Twitter CP brand, Pinterest ni CP brand. Uko kuko nyene tu. Urumva ukeneye CP urashobora kutusimbira kuri platform, kuri Facebook, kuri Twitter, kuri Instagram, hose ugacumura nka ni CP brand, ucumura nka byoroshe. Brother reka nagushimira kuri no mwanya bro. Urakoze cyane. Akira bitano brother. Kabisa reka nagushimira nawe waheze urimo urabana natwe. Nari kumwe na CP brand, Jenny Aldo promoter, Mr Connection North Africa, Amfano ambassador muhuzo Ndabitaguye, Mr Kampinzani, encore new name, umuzungu rutuku. Imana iguhezagire.